Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie mau maʻu ke mau ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ke tatala muʻa e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Fakamolemole muʻa homau ngaahi loto maka, ke lava ke tō ki ai hoʻo folofola, pea fua ʻemau moʻui ki he ngaahi ngāue lelei, fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu ʻoku tau faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mau Maʻafu Palu fakahoko atu e polokalama ko eni, ʻa e Fakalaulauloto Hala Kuo Tofa. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, tau faʻa felōngoaki he polokalama ni mei he ngaahi feituʻu kotoa pē, ʻi he ʻotu Tonga ni mo e ʻotu muli na, ʻoku mou meʻa mai mei ai. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko e kei tuku kitautolu ke tau aʻusia e Sāpate fakaʻosi ʻo e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu. Tau hoko atu pē ʻetau talanoa ʻi he tohi ʻo Taniela. Pea tau hiki eni ki he vahe 2 ʻo Taniela. ʻO tau sio ai ki he vahe ʻiloa foki eni e misi ʻa Nepukanesa, tuʻi ʻo Pāpilone, ko ē naʻa ne taki pōpula haʻa Siu ʻi Pāpilone, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ki ai e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko ʻi he ʻamui. Manatu ko e tohi ko ena ʻa Taniela, ʻa e kātoa e tohi ʻa Taniela, ʻoku kau fakataha ai pea mo e tohi Fakahā ʻi he faʻahinga kalasi tohi ʻoku ʻiloa ko e tohi tatala pulonga. Pea ko e ngaahi tohi tatala pulonga, ʻoku nau tatala hake e pulonga ʻo e ʻamui. Koeʻuhi ka lava ke tau mamata ki he ʻamui, ke fai meʻa hono fakahinohino kitautolu, mo hono fakalototoʻaʻi kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻo e lolotonga ni. Pea ko e ʻuhinga pehē ʻa e tohi ʻa Taniela, pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau vakai heni, ko e vahe ko eni, ko e vahe eni ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino kiate kitautolu, ko e vīsone naʻe mamata ki ai ʻa Taniela mei he kuonga ko ē ʻo e kamataʻanga ʻo e senituli ono, ʻa ia ko e taʻu 600 tupu, fakaʻosiʻosi mai ki ai. Pea ko e kuonga ko ia, taki pōpula ʻa Taniela pea mo hono ngaahi kaungāmeʻa ki Pāpilone, tuʻi Pāpilone ko Nepukanesa. Pea naʻe hoko ʻa Taniela ko e palēmia ʻo e puleʻanga, ʻo aʻu ai pē ki he kakato e taʻu 70 ko ē ʻo e nofo pōpula ʻa ʻIsileli, ʻa ia naʻe palōfisai ʻe he ʻOtua ʻia Selemaia vahe 25. ʻA ia ko e mahuʻinga ia e tohi Taniela. Pea ko e vahe ko eni, ʻoku tatala hake ʻe he ʻOtua ʻa e pulonga ʻo e ʻamui, ka ne hanga ʻo fakahinohino kia Taniela ʻo fou ʻi he misi ʻa Nepukanesa, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻo e hokohoko e ngaahi puleʻanga hau ʻo e hisitōlia, ʻo aʻu ki he hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ia ʻe tuʻu, taʻe lava ke toe fulihi, naʻe hā ʻi he misi ʻa Nepukanesa. Pea ko e ngaahi meʻa lahi ʻe tolu, konga lahi ʻe tolu e vahe 2, pea te u fokotuʻu atu pē ʻa e poini ko e foʻi poini ʻe tolu. Te u fokotuʻu atu pē poini ʻo e konga ʻuluaki, pea u lau atu ia, fai ha kiʻi fakahinohino mei ai, fokotuʻu atu e poini e konga hono ua, pea u lau atu e konga folofola ko ia, fai ha kiʻi fakahinohino mei ai, pea u fokotuʻu atu e poini hono tolu, pea u lau atu, fai haʻatau kiʻi fakahinohino mei ai. Ka ko e fakakaukau ʻo e tokoni ko eni, ko e mātuʻaki taʻemalava kiate kitautolu ke tau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻo e ʻOtua ʻaki haʻatau poto fakaemaama ko eni. ʻAho ni foki mahuʻinga e ako e Tohi Tapu, ʻo tau kau ako, ako ke maʻu honau toketā mei he Tohi Tapu. Mo e meʻa kāinga, ko e ngaahi poto fakaemaama ko eni ko ia, heʻikai lava ia ke tau ʻilo ʻaki ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu maʻu pē ke tau ō mai ʻo tukulolo kakato ki he ʻOtua, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakahā mai kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Mo e meʻa ʻi he folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 11, ngaahi veesi ko ē kimuʻa, 26 mo e 27. Pehē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia ki he Tamai ngata pē ʻi he ʻAlo, pea mo ia ʻe loto ʻa e ʻAlo ke fakahā ia ki ai. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ʻikai maumau taimi haʻo feinga ʻo ako Tohi Tapu ʻi Siaʻatoutai mo e ngaahi feituʻu pē ke ke ʻilo e ʻOtua, ʻe ʻikai lava ia. Kae ʻoua ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻilo mai ʻe ia ia. ʻA ia, ko e meesi pē ʻa e ʻOtua ʻe lava ai ke tau ʻilo ki hotau ʻOtua. Pea ʻoku kau ai mo e vahe ko eni ʻo Taniela vahe 2 ʻi he talanoa ko eni. ʻA ia, ko e ʻuluaki poini ʻoku pehē, ko e taʻemalava ʻe he poto fakamaama ko eni ke ne fakamatalaʻi ʻa e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua. Taʻemalava ʻe he poto fakamaama ko eni ke fakamatala ʻa e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua. Pea ko e veesi 1 ki he 13 ʻo Taniela vahe 2, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea ʻi hono ua ʻo e taʻu ʻo e pule ʻa Nepukanesa, naʻe misi ʻa Nepukanesa, pea naʻe tākatuʻu hono laumālie, pea naʻe mole ʻene fie mohe, Pea folofola e tuʻi ke ui ange e kau sikalaipe, mo e kau maki, mo e kau tuki, mo e kau Kalitia, ke fakamatala ki he tuʻi ʻene ngaahi misi. Ko ia naʻa nau hū mai ʻo nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e tuʻi. Pea folofola e tuʻi kiate kinautolu, Kuo u misi, pea kuo hā ʻoku laumālie ke ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e misi. He fakatau folofola kau Kalitia ki he tuʻi ʻi he lea fakaʻalamea, ʻo pehē, Ke lā ko e fiemaʻu ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻaʻau ʻa e misi ki hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu, pea te mau tala hono ʻuhinga. Pea tali ʻe he tuʻi ʻo ne folofola ki he kau Kalitia, Kuo pau meiate au ʻa e tuʻutuʻuni, kapau ʻe ʻikai te mou fakahā kiate au ʻa e misi mo hono ʻuhinga, ʻe tuʻutuʻu fakaikiiki kimoutolu, pea ngaohi homou ngaahi fale ko e tuʻunga ʻotoʻota. Ka kapau te mou fakahā ʻa e misi mo hono ʻuhinga, te mou maʻu meiate au ha ngaahi meʻaʻofa mo e koloa, mo e ngaahi tuʻunga. Ko ia, mou fakahā mai ʻa e misi mo hono ʻuhinga. Pea nau tali hono tuʻo ua, fakatau folofola ʻo pehē, Ke ʻaʻau ʻe he ʻAfiona ʻa e misi ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea te mau fakahā hono ʻuhinga. Pea tali ʻe he tuʻi ʻo ne folofola mai, ʻOku ou ʻilo, kuo pau homou fakatalanoa ʻoku fai, koeʻuhi, ʻi heʻeku mou vakai, kuo pau ʻa e tuʻutuʻuni meiate au. Ko eni, kapau ʻe ʻikai te mou fakahā ʻa e misi, ʻoku taha pē ʻa e tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, he kuo mou faʻufaʻufono ʻo teu ʻa e ngaahi loi mo e kākā ke fai kiate au, kae ʻoua ke liliu ʻa e taimi. Ko ia, mou tala mai ʻa e misi, pea te u ʻilo ai te mou lava hono fakaʻuhinga. Pea tali hake ʻe ha Kalitia ʻi he ʻao ʻo e tuʻi ʻo nau pehē, ʻOku ʻikai ha tangata ʻi he funga ʻo māmani te ne lava ke tala ʻa e meʻa ʻa e tuʻi. Kaeʻumaʻā kuo teʻeki ha tuʻi, neongo pe kuo fēfē hono māʻolunga mo mālohi, kuo ne ʻeke ha meʻa pehē mei ha sikalaipe pe maki pe Kalitia. ʻIo, ko e meʻa maʻungataʻa ʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he tuʻi, pea ʻoku ʻikai ha taha kehe te ne fakahā ki he ʻAfiona, ngata pē ʻi he ngaahi ʻotua, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nofoʻanga fakataha mo haʻa kakano. Ko e meʻa ko ia naʻe kovi ai e finangalo ʻo e tuʻi ʻo ne tuputāmaki ʻaupito, ʻo ne folofola ke tāmateʻi haʻa poto ko ia pē ʻo Pāpilone. Pea naʻe ʻalu atu e tuʻutuʻuni, pea naʻe pau ke tāmateʻi ʻa haʻa poto. Pea naʻe kumi ʻa Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa ke tāmateʻi. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he taʻemaʻulava ʻa e poto fakaemāmani ko eni ke fakamatala ʻa e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua. Mahino ʻaupito pē naʻa nau ʻilo ʻe nautolu, ʻoku ʻikai ha taha te ne lava ke ʻilo e misi ʻa ha taha. Nau talaange ko e ngata pē ʻi he haʻa ʻotua. Mou sio ki ai, ʻe lava pē ke tau ʻilo ʻe tautolu ko e ngaahi ʻotua, ko nautolu ʻoku lava ke nau fakahā mai ʻa e ngaahi meʻa fufū. Ka ʻoku ʻikai ke tau fie ō tautolu ʻo kole, ka ʻoku ʻikai ke nau fie pehē nautolu ke nau kole ki he ʻOtua ko ia, ke ne hanga ʻo fakahā kiate kinautolu. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ko e anga ʻetau moʻui, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ke fakamatala. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau haʻu ki he ʻOtua ʻo kole ki ai ke ne tokoni mai. Ko hotau ʻOtua pē ʻoku ne lava ke fakamatala. Mou ʻilo ko ʻetau nofo ko eni he māmani ko eni, ʻoku fakalele ʻaki e māmani ko eni ia ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Mai Hepelū vahe 2, ʻoku tuʻu e ʻunivēsi ko eni ko hono pouʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻa ē ʻoku fakahā mai kiate kitautolu ʻi he ʻAlo. Mou vakai ange ki he mahuʻinga e meʻa ni. Tā ko e meʻa kotoa pē he ʻunivēsi, pouʻaki ʻa e ʻAlo, ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kapau ko ia, ʻe ko e feinga ko ē ke mahino kiate kitautolu e ʻunivēsi ko eni, mahuʻinga ke tau ō tautolu ʻo kumi ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Mou sio ki he māmani ko eni, ko hono ʻuhinga ʻoku tau taʻetali ai e ngaahi meʻa ko eni ʻa e ʻOtua, ʻoku tau liʻaki e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ka tau ala eni ʻo piki he fakasōtoma. Tau toe ʻomai eni mo e meʻa ko eni e kau fakaleiti, mo e meʻa ko eni ko e transgender. Tau ʻomai e ngaahi meʻa ko ia pea mo e hohaʻa ko eni he feliuliuaki ʻa e ʻea, ʻa eni climate change. Ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi meʻa ia ke tokanga ki ai e siasi, he ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻa e kau taʻetui ʻOtua mo e kau fakaʻotua mate. Naʻa pē tau fakatātā ki he feliuliuaki ʻo e ʻea. Talamai ʻe kinautolu tokua, kapau ke tau fai ha ngāue ke fakasiʻisiʻi ʻaki e ʻea carbon dioxide ʻi he māmani ko eni, ʻe iku atu pē ʻo momoko e māmani pea ʻe iku ʻo fuʻu vela, pea vai e ngaahi sinou ʻe pole, pea tafe mai e ngaahi meʻa ko ia ʻo ne hanga ʻo ʻo fakamelemo e fanga kiʻi motu, hangē ko e kiʻi motu ʻo tautolu ʻi Tonga. Ka ʻoku mou ʻilo e faʻahinga hohaʻa ko ia, ʻoku tupu pē mei he taʻeʻilo e ʻOtua. Meʻapango ʻoku kau e ngaahi meʻa ko eni he lotu, uike lotu ko ē hotau siasi, mahino ʻaupito ai ʻoku ʻikai ke ʻilo hotau kau taki ʻa e mamafa ʻo e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ko e feliuliuaki ʻa e ʻea, ʻoku ʻikai ke ne puleʻi ʻe ia hotau ʻOtua. He ko hotau ʻOtua tautolu ʻoku ne ʻomai e vīsone ʻe taha. Pea ʻikai ke maʻu ʻaki e poto fakamaama ko eni. Sio, ʻoku tau ʻomai tautolu eni e poto fakamaama ko eni, tokua ko e ngaahi meʻa ia ke tau kole ai ki hotau ʻOtua, ke fakamatala ʻaki e ngaahi meʻa, ka ʻikai ke lava ia. Ko hono ʻuhinga he ko e ngaahi meʻa ia ʻa e ʻOtua, fakahā ʻe he Tohi Tapu. Ko e kahaʻu e maama ko eni fakatatau ki he fakafakahinohino ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko e vela e meʻa pe ko e tauiku ʻo momoko, pe ko e hā faʻahinga meʻa. Ko e kahaʻu e maama ko eni ko e hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi ʻo fai e fakamaau lahi. Pea ʻosi ko ia, pea ne hanga ʻo fakaʻauha e tutu e meʻa kotoa pē, vela ʻo vai, fakatatau ki he 2 Pita vahe 3. Pea te ne hanga ʻo fokotuʻu foʻou ʻa e fakatupu foʻou, langi foʻou mo e fonua foʻou, pea tau nofo ki ai mo e ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou. Taʻemalava e poto fakamaama ko eni ia ke fakamatala ʻa e fakahā meʻa hotau ʻOtua. Ko e poini hono ua, ʻoku mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua ke ne fakamatala mai ʻuhinga e fakahā meʻa ʻoku ne fai mei he ʻOtua. ʻA ia, ko e veesi 14 ia ki he 23, ʻo lau atu. Ko e taimi ko ia, naʻe tali fakapotopoto ʻa Taniela heʻene faleʻi ʻa ʻAlioke ko e pule ʻo e kaʻate ʻa e tuʻi, ʻa ia kuo ne ʻalu atu ke tāmateʻi ʻa e kau poto ʻo Pāpilone. Pea ne pehē kia ʻAlioke, ko e matāpule ʻa e tuʻi, Ko e hā ʻoku kakaha pē ai e fekau mei he tuʻi? Toki fakahā ʻe ʻAlioke ʻa e meʻa kia Taniela. Pea hū atu ʻa Taniela, ʻo ne kole ki he tuʻi ke ne tuku mai ha taimi, pea te ne fakahā ki he tuʻi hono ʻuhinga. Toki ʻalu ʻa Taniela ki hono fale, ʻo ne fakahā ʻa e meʻa kia ʻAnanaia, Misaeli mo ʻAsalaia, ko hono ngaahi kaungāmeʻa, koeʻuhi ke nau kole ki he ʻOtua ʻo langi ke ne ʻofa kiate kinautolu ʻi he meʻa ni kuo fufū, ke ʻoua naʻa mate ʻa Taniela mo hono ngaahi kaumeʻa fakataha mo hono toe ʻo e kau poto ʻo Pāpilone. Naʻe toki tatala ʻa e meʻa fufū ni kia Taniela ʻi ha vīsone poʻuli. Toki fakamālōʻia ʻe Taniela ʻa e ʻOtua ʻo langi, ʻio, naʻe hanga ʻa Taniela ʻo ne pehē, Ke mālōʻia ʻa e huafa ʻo e ʻOtua mei he taʻengata ki he taʻengata. He ʻoku ʻoʻona ʻa e poto mo e mafai, pea ko ia ia ʻoku ne liliu ʻa e kuonga mo e taimi, ʻoku ne liliu tuʻi mo fokotuʻu tuʻi, ʻoku ne foaki poto ki he kau poto mo e ʻilo meʻa ki he kau loto matala, ʻoku ne tatala ʻa e ngaahi meʻa ʻoku loloto mo fufū, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa ʻoku ʻi he poʻuli, pea ʻoku nonofo mo ia ʻa e maama. ʻOku ou fakafetaʻi kiate koe ʻOtua ʻo ʻeku ngaahi kui, ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi kuo ke foaki kiate au e poto mo e mafai, pea ko eni kuo ke fakaʻilo mai e meʻa naʻa mau kole kiate koe, ʻio, kuo ke fakaʻilo kiate kimautolu ʻa e meʻa ʻa e tuʻi. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio, ko e halanga pē taha ʻoku tau ʻalu ai ki he ʻOtua, koeʻuhi ke ne fakahinohino kitautolu ki heʻene folofola, ke tau moʻui ai ʻi he kuonga ni. Ko e halanga ʻo e lotu hūfia. Mou sio, naʻe kole leva ʻa Taniela ki hono ngaahi kaungāmeʻa, ʻAnanaia, Misaeli, pea nau nofo leva ʻo fai ʻenau kole ki he ʻOtua ʻo langi ke ne ʻofa mai. Sio ko e meʻa naʻa nau kole, ke nau kole nautolu ke ne kole ki he ʻOtua ke ʻofa mai ʻi he meʻa kuo fufū, koeʻuhi ke ʻoua naʻa mate ʻa Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa fakataha mo hono toe ʻo e kau poto ko ē ʻo Pāpilone. Pea naʻe toki hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tatala ʻa e meʻa fufū ʻi ha vīsone poʻuli. Fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ʻe Taniela. Mo e kāinga, ko e meʻa ʻoku ou faʻa malangaʻi atu, ʻoku ʻikai ko e lotu mo ngāue. Ko e lau ia, ko e lotu mo ngāue, ko e lau ia ʻa e tangata falala ki heʻene ngāue. Ko e lotu, ko e ngāue ia. Mou sio, ko e meʻa naʻe fai ʻe Taniela mo e meʻa, ko ʻenau ngāue ko e lotu. Uki ʻa Misaeli mo ʻAsalaia mo ʻAnanaia, nau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke ne ʻofa mai. Kāinga, mou ʻilo, ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu tautolu ke mahino kiate kitautolu, he meʻa kotoa pē he maama ko eni, ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tūkunga kotoa pē ʻoku tau fou ai, ngaahi faingataʻa kotoa pē, ngaahi meʻa fihi kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Ko e meʻa ʻoku tau palopalema, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e ʻofa ʻa hotau ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Sio ki heʻenau kole ko ē naʻe fai. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tatala e meʻa fufū he vīsone. Pea hanga leva ʻe Taniela ʻo fakamālōʻia e ʻOtua. Ko ʻoʻona e poto mo e mafai, ko e liliu kuonga, ko ia ʻoku ne toʻo e tuʻi, fokotuʻu e tuʻi. Sio, ko e tau taki ko eni, naʻe palēmia kehe kimuʻa, palēmia eni ʻe taha. ʻI he ʻaho te ne ʻohake, ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo aoniu ʻi he meʻa kotoa pē, pea ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻilo ke ne lava ʻo fakamatala. ʻOku mou ʻilo ko e meʻa mahuʻinga pē ʻetau kole ki he ʻOtua, ka tali mai ʻetau kole pea tau fakafetaʻi. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻOtua ʻemau ngaahi kui. Mālō atu koeʻuhi ko e foaki kiate kimautolu. Sio ko e ngaahi meʻa pehē. Pea mou sio ki he fakahaofi ʻe he ʻOtua ʻa Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa, fakataha mo e kakai kotoa pē. Sio. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ke tau kole ki he ʻOtua. Tau lotu, kole ki he ʻOtua ke ne fakaʻuhinga mai e kau malanga, ʻoua te mou falala holo he kole ʻa e kau siʻatoutai mo e kau faifekau ke nau ʻoatu e ngaahi fuʻu meʻa loi ko ia ke ʻalu ʻo malangaʻaki. Kole ki he ʻOtua ke ne fakamatala kiate koe e ʻuhinga e Tohi Tapu. Meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Paula kia Tīmote, 2 Tīmote vahe 2 veesi 7, kole ki he ʻOtua ke ne fakahinohino koe he ngaahi meʻa ko ē, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi koe ʻe he folofola. Mou ʻilo kapau ʻe pehē ʻetau ngaahi malanga, ʻe tupu e moʻui ʻa e siasi. ʻUhinga e mate ʻetau siasi, koeʻuhi ko e ʻalu ko ē ʻo ʻomai e fuʻu meʻa loi ko ē mei he siʻatoutai, pe ko e meʻa ʻa e faifekau, ko e malanga naʻe faʻo he ʻaisi ko ē naʻe ʻosi mate. ʻOmai ko ē ʻalu ko ē ʻo taaʻi ʻaki e kakai, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe lavea ai, ka mou mate fakataha pē. Ko e poini fakaʻosi leva, ʻoku taumuʻa maʻu pē fakahā meʻa ʻa e ʻOtua, hono fakamatala e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa ia ʻo e fakamatalaʻi e fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ke ʻilo ʻoku ou poto. Taumuʻa maʻu pē ke fai e fakamoʻui, te u lau mei he veesi 24 ki he veesi 49. Ko ia naʻe ʻalu ʻa Taniela kia ʻAlioke, ʻa ia kuo tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi ke tāmateʻi ʻa haʻa poto ʻo Pāpilone. Naʻa ne ʻalu ʻo ne lea pehē kiate ia, ʻOua ʻe tāmateʻi e kau poto ʻo Pāpilone, ʻave au ki he tuʻi, pea te u fakahā ki he tuʻi ʻa e ʻuhinga. Toki ʻalu fakavave ʻe ʻAlioke ʻa Taniela ki he ʻao ʻo e tuʻi, ʻo ne fakatafolofola pehē ki ai, Kuo maʻu ha tangata he kau pōpula Siuta, ʻa ia te ne ma fakahā ʻa e ʻuhinga ki he tuʻi. Pea tali ʻe he tuʻi ʻene folofola kia Taniela, ʻa ia ʻoku fakahingoa ko Pelitisasa, ʻOku ke mafai koā ke fakahā kiate au ʻa e misi kuo u mamata ki ai pea mo hono ʻuhinga? Pea tali ʻe Taniela ʻi he ʻao ʻo e tuʻi ʻo ne pehē, Ko e meʻa fufū ʻoku ʻeke ʻe he tuʻi, he ʻikai lava ʻe he kau poto, pe ko e kau maki, pe ko e sikalaipe, pe ko e ʻasitalōnome ke fakahā ki he tuʻi. Ka ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻi langi ʻoku ne tatala e ngaahi meʻa ʻoku fufū, pea ʻoku ne fakaʻilo ki he ʻAfio ʻa Nepukanesa ʻa e meʻa ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho ʻamui. Ko hoʻo misi mo e vīsone naʻe hā ki ho ʻulu ʻi ho tokaʻanga ko eni ia. Ko e meʻa ki he ʻAfiona, naʻe ʻalu hake hoʻo ngaahi fifili ʻi hoʻo toka ʻo kau ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ʻamui. Pea ko ia ʻoku ne tatala e fufū, ne fakaʻeʻa ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi meʻa ka hoko mai. Ka ko e meʻa kiate au, naʻe ʻikai koeʻuhi ko ha poto kuo u maʻu ʻo hulu atu ʻi he ngaahi niʻihi kehe ko eni ʻoku moʻui, ʻa ia naʻe fakahā ai ʻa e misiteli kiate au. Ka koeʻuhi ke fakaʻilo hono ʻuhinga ki he tuʻi, pea koeʻuhi ke ke meaʻi ʻa e ngaahi fifili ʻa ho finangalo. Naʻe moʻusi ʻe he ʻAfiona pea ʻiloange ko ha fuʻu ʻīmisi, ko e ʻīmisi ko ē, ʻa ia ko hono lahi mo hono ngingila ko e meʻa kehe naʻe tuʻu mai ʻi ho ʻao, pea ko e meʻa fakailifia ke sio ki ai. Ko e ʻīmisi ko ia, ko hono ʻulu ko e koula lelei, ko hono fatafata mo hono uma naʻe siliva, ko hono kete mo hono tenga naʻe palasa. Ko hono vaʻe ko e ʻaione, ko hono ʻuluʻulu vaʻe naʻe fiofio ʻaione mo ʻumea. Naʻa ke moʻusi pē kae ʻoua ke tā ha maka taʻekau ai ha nima, ʻa ia te ne teʻia ʻa e ʻīmisi ʻi hono vaʻe naʻe fiofio ʻaione mo ʻumea ʻo ne laiki ia. Naʻe toki hoko ko e koto lailai ʻa e ʻaione mo e ʻumea mo e palasa mo e siliva mo e koula, ʻo tatau mo e kafukafu ʻo e ʻauʻauʻanga ʻi he fakaʻafu mate. Pea naʻe ʻave ia ʻe he matangi, pea naʻe ʻikai maʻu ha potu ki ai. Ka ko e maka naʻa ne taaʻi ʻa e ʻīmisi, naʻe hoko ko e fuʻu moʻunga, pea naʻe fonu ai ʻa māmani. Ko ia ʻa e misi, pea te mau tala hono ʻuhinga ki he ʻAfiona. Ko ha tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻa hoʻo ʻAfio, he kuo foaki kiate koe ʻe he ʻOtua ʻo langi ʻa e pule mo e mālohi mo e aoniu mo e langilangi. Mei lounga ha potu ʻoku nofoʻanga ai e hako ʻo e tangata, ko e manu ʻo e vao, manupuna ʻo e ʻatā, kuo ne tuku ki ho nima. Pea kuo ne fakanofo koe ke pule ki honau kotoa. Ko koe ʻa e ʻulu koula. Pea hili koe ʻe tupu ha puleʻanga ʻe taha ʻoku ʻangeʻange ia ʻiate koe. Pea mo ha puleʻanga ʻe taha ko hono tolu, ʻa ia ʻe palasa, pea te ne puleʻi ʻa māmani kotoa. Pea ko hono fā ʻo e puleʻanga ʻe fefeka hangē ko e ʻaione, hangē ia ko e ʻaione ʻoku ne laiki mo fakaikiiki e meʻa kotoa pē. ʻIo, hangē ʻoku momosi ʻe he ʻaione e ngaahi meʻa ko ia, ʻe pehē ʻene laiki ke momosi. Pea hangē naʻa ke mamata hono ʻuluʻulu vaʻe mo e louhiʻi vaʻe ʻoku fefiofi ai ʻa e ʻumea ʻoku ngāueʻaki he tufunga ipu ʻumea pea mo e ʻaione, ko e puleʻanga ʻe mavahe ia, ka ʻe ʻi ai ʻa e mālohi ʻo e ʻaione, koeʻuhi naʻa ke vakai ʻoku fiofio ʻaione ʻa e ʻumea pipiki. Pea ko ʻene fiofio ʻaione mo ʻumea ʻa e louhiʻi vaʻe, ko hono ʻuhinga ko e puleʻanga ʻe fiofio mālohi mo maumaungofua. Pea hangē naʻa ke vakai ʻoku fefiofi ʻa e ʻaione mo e ʻumea pipiki, te nau fefiofi ʻa e hako ʻo e tangata, Kae ʻikai te nau fepīkitaki ʻo hangē tofu pē ʻoku ʻikai fetuiaki ʻa e ʻaione mo e ʻumea. Ka ʻi he taimi ʻo e ngaahi tuʻi ko ia, ko e ʻOtua ʻo langi te ne fokotuʻu ha puleʻanga ʻe ʻikai fulihi ʻo taʻengata. Pea ko hono pule ʻe ʻikai tuku ki ha kakai kehe, ka te ne laiki mo fakaʻauha e ngaahi puleʻanga ko ia, kae tuʻu pē ia ʻo taʻengata. Hangē naʻa ke meʻa, naʻe tā mai ha maka mei he moʻunga taʻe kau ai ha nima, ʻa ia naʻa ne laiki ʻa e ʻaione, ʻa e palasa, ʻa e ʻumea, ʻa e siliva mo e koula. Ko e ʻOtua Lahi kuo ne fakahā ki he ʻAfiona ʻa e meʻa ʻe hoko ʻamui, ʻoku moʻoni ʻa e misi, pea mahuʻingamālie hono ʻuhinga. Pea fakafoʻou hifo leva ʻa Kingi Nepukanesa ʻo ne hū kia Taniela ʻo ne fekau ke fai ha feilaulau meʻakai mo e ʻinisēnisi namu kakala kiate ia. Pea folofola ʻa e tuʻi kia Taniela ʻo pehē, Tā ko homou ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e ngaahi ʻotua, pea ko e ʻEiki ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e tatala ʻo e ngaahi meʻa ʻoku fufū, koeʻuhi kuo ke mafai ke vete ʻa e misiteli ko eni. Pea hākeakiʻi ʻe he tuʻi ʻa Taniela ʻo ne foaki kiate ia e ngaahi fuʻu meʻaʻofa. Ne fakanofo ia ko e ʻeiki ʻo e vahefonua kotoa ko Pāpilone mo e pule lahi ʻo e kau poto kotoa pē ʻo Pāpilone. Pea naʻe kole ʻa Taniela ki he tuʻi, pea naʻa ne vahe ʻa Setaleki, Mēsake mo ʻApitenikō ki he ngāue fakapuleʻanga ʻi he vahefonua ʻo Pāpilone, ka ka nofo ʻa Taniela ʻi he lotoʻā ʻo e tuʻi. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko e puleʻanga ʻe fā ko eni naʻe mamata ki ai ʻa Nepukanesa pea fakaʻuhinga ʻe Taniela. Mahino ʻaupito pē, ko e hokohoko e ngaahi puleʻanga hau ʻo e hisitōlia talu mei he tuʻi Pāpilone ʻo aʻu mai ki he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi he kuonga puleʻanga Loma. Ko e kakai ʻoku nau nofo, tokua ʻoku nau teʻeki ai ke nau tui nautolu kuo hoko mai ʻa e puleʻanga ʻe fā ko eni. Ko e fakamatala ko ena ʻa Taniela, ko e maka ko eni ʻa eni talamai naʻe tā taʻe kau ai ha nima, ʻoku ne laiki e fuʻu ʻīmisi, kae tuʻu pē ia ʻo taʻengata. Veesi 44, mahino pē ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻo langi, talamai, ko e ʻOtua ʻo langi, te ne fokotuʻu ha puleʻanga he ʻikai fulihi ʻo taʻengata. Sio? Ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua. Naʻe hoko ia ʻanefē, naʻe hoko ia he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne folofola, kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo fakatomala, pea tui ki he kosipeli. ʻA ia ko e ngaahi hokohoko ko e ngaahi puleʻanga ʻe fā, ko e ʻulu koula, ko Pāpilone ia. Ko e fatafata, ko e puleʻanga Pēsia ia naʻa ne hanga ʻo fakahaofi ʻa Haʻa ʻIsileli mei he nima ʻo e pule ʻa Pāpilone. Hoko ai e pule ʻa Kalisi, puleʻanga Kalisi, naʻa tau fakamatala ki ai he ngaahi vahe ʻamui kimui. Nautolu naʻa nau ikunaʻi ʻa Pēsia, ʻo nau hau ʻi māmani ʻo aʻu pē ki he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku kei lea faka-Kalisi pē ʻa māmani, he ko e meʻa ʻa e ngaahi haʻa tuʻi ko ē naʻa nau fetuku ʻe nautolu e kakai ki honau fonua. Ka ko e meʻa ko ē ʻa e tuʻi Kalisi ia naʻe fai, ko ʻene ʻomi ʻe ia e sivilaise ʻa Kalisi, ʻo akoʻi e kakai kotoa pē ʻo māmani ko ē ke nau lea ʻaki e lea ʻa Kalisi. Ko e puleʻanga hono tolu, ko e puleʻanga hono fā leva, ko e puleʻanga Loma, ʻa eni ʻoku fiofio ʻi ai ʻa e ʻumea pea mo e ʻaione. Ko e puleʻanga ia ko e ngaahi haʻa tuʻi ko ia, naʻe ʻi ai pē tuʻi naʻe mālohi, mo e ngaahi tuʻi naʻe vaivai. ʻA e haʻa Sisa ko ē, naʻe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi honau kuonga. Kāinga, ko e puleʻanga ia ʻe fā ko ē ʻoku talanoa ki ai e misi ʻa eni ʻa Nepukanesa. He naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tatala e pulonga ke mamata ʻa Nepukanesa ki he ngaahi meʻa ʻamui. Pau pē naʻe fifili ʻa Nepukanesa ko e hā koā e meʻa ʻe hoko ki hono puleʻanga. Hā e meʻa ʻe hoko ʻi ʻamui. Talaange leva ʻe he ʻOtua, ʻio, ʻe fakaʻauha e puleʻanga, hoko mai e puleʻanga taha ko Pēsia ia, hoko ʻa Kalisi, hoko ʻa Loma. Pea lolotonga e pule ʻa Loma, kuo hifo mai e puleʻanga, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu hono puleʻanga. Kāinga, ko Sīsū Kalaisi, ko e puleʻanga ia ʻe ʻikai toe lava ke fulihi. Ko e maka ia kuo tā mei ʻitāniti, ʻomai ʻo fokotuʻu. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Pita, kuo langa hake kitautolu e maka ko ia, ke tau hoko ko e fale fakalaumālie, pea tau hoko ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni, kuo ʻoatu ʻa e ngaahi feilaulau fakalaumālie ki hotau ʻOtua, tau lau ko e ngutu fonu ʻi he fakafetaʻi, ko e ongo nima kuo ʻosi mateuteu ke fai foaki, ko e loto ʻoku fakatapui ʻa Kalaisi ko e ʻEiki, ko e ongo vaʻe kuo ʻosi mateuteu ke ʻalu mo e kosipeli ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē te ne ʻalu ai. Kāinga, ko e fakamatala ia ʻa e misi ʻa Nepukanesa. Taumuʻa ke fakamoʻui. He ko e hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga fakamoʻui ia. Fakamatala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Taniela, naʻe lava ai ke ne fakamoʻui ʻa ia pea mo hono ngaahi kaungāmeʻa, mo e kotoa e fuʻu kau poto ko ē ʻo e fonua ko Pāpilone. Kāinga, ʻoku pehē ʻa e moʻui ʻa tautolu kau Kalisitiane. Ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai, Koeʻuhi ko ʻetau hanga ʻo tuʻu ʻo malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau moʻui, ka ʻoku toe hoko ko e fakamonūʻia ki he kakai taʻelotu. Manatu ki he meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĒpalahame, ne kole ko ē ki he ʻOtua, kapau ko e toko 50 ʻi Sōtoma mo Komolo māʻoniʻoni, te ke fakaʻauha? ʻAlu hifo, 45, 40, 30, 20, 10, ʻikai pē maʻu ha kau māʻoniʻoni. Ko tautolu ko e Kalisitiane, kole ki he ʻOtua ke lau kitautolu he toko 10 māʻoniʻoni. Tau lava ʻo fakahaofi e fonua mei he ngaahi haʻahaʻa, ngaahi faingataʻa. He ʻoku taumuʻa maʻu pē ʻetau ʻilo ki he ʻOtua, ʻe fakahā meʻa mai hotau ʻOtua kiate kitautolu e folofola, ke ne fai ha fuʻu fakamoʻui ʻi heʻetau moʻui, fakamoʻui he kakai ʻoku tau vahevahe ki ai e folofola, pea aʻu pē ki he fonua ʻoku tau kau ai, ʻo ne fai hotau fakamoʻui. Tamai, mau kole ke ʻaloʻofa mai ke fai homau fakamoʻui, ʻEiki. Koeʻuhi he ʻoku mau ʻilo kiate koe, hono fakaʻilo mai ho folofola ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, ke tokoni mai muʻa kiate kimautolu. Fale ʻo Tupou, Tama Tuʻi Tupou Ono, Manase Pauʻu. Mai muʻa ke pehē, ʻEiki. ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, mo ʻene Kapineti, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga Fale Alea, kau taki lotu, ngaahi fāmili e fonua. Fakavaivaiʻi kimautolu fakataha. Mau tui pīkitai kiate koe Sīsū.